الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حرام يا مسلماسو تكتلا تشلولا أنديرو تككي تكتو شما رشما kenda lardarin doyena mare namnum somnimya kam kazin gi kara falmaba kam kazin gi kara falmaba tala chot kilomilan tay kura chot kilomiro yade samma so namnu munmiya kajinni kashiru ay kajinni kashiru misalo wade chuntro lengi inda ande borno yare woni nduk ji fanjinno liman jiri samnu man liman do waltine lene ngawarnum na tambu mala namme garngila garne kanda kaji nya ya lama dio amnum soro herde adishma kaji fanto amanduwa da yisidin borno landa borno anmben gone kama da dio made mbe ya nguba borno central gulja mmc a jeria da umba nduki ji fanjin lumanzin adai ma borno yalai chotto borno yalai nduma kamar biya wani borno yalai ndoyi wani ronazuna don da local government ziran dana nda kwaya fal gulle mana baladiyanza local government din diaro luye gai yada yani rasul shad a pima gaden ya naso andero suto lamar alayro ngawo kalaktu nde don goz nda kunna mewune a wonde diyen madibiya sammaso sikel adin kar muslim bero gana ne sumainwa misallo muslim me a wanzu boro salaklan shi ba a yin zama mawanjin ba da tauhid a yi tauhid to ala kantilon kanta nga wadin nabi ya kantilon zunum nabiyan kanta boro salakla ay gulli min de la ilaha illa allah gullum la ngayom ba ilaha maidoy jiren awatti ba maido de gulja dimi mbudu alaga ya ba dole modimin maido kolle gulja kolli min mbudu alaga ya bo dole mo kollimin ar la ilaha gele dangallewo tauhinde la ilaha mai gade jiren awatti ba mai do kolle gulja kolnyin made illa allah ala ya ba gullum kolle ala inda kolluma mai do de gulja dikin bu made ala ya ba gullum de ala inda kollum ko zidimi yo na allah tauhid namduma kitawro lezoyi tauhid namduma loranno lezoyi awum gade mana zama ba Allah ndo ay gullum muhammadar rasulullah muhammad rasulullah kinyam alay gullum kinyam alay de kan zuba alay duma
ala da magulzo wa ma atakum rasulu fa khuzuhu wa ma nahakum an fantahu awa kingiya be sutu dio gulzina da shagono kirtuno shilan cida dio awanna ya damzana da daptuno kingiya be dio gulzina daudi ende kingiya be wade dio gulzina daudi na karai ari tauhid lamango boros salakla dai Allah ndo salaro ishiyo saladin tanjin den tai wolo ndiro yake assalamu alaikum rognane kati allan awodo en nawi diogul zinan daw kolliye ala diogul zinan daw kolliye adfal alla ndongawo